The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 Vaute ni 31 zanlei thawng chimnak kan thok ṭhan cang lai. Marat Farm Bawl ka si. Chinram chaklei Tedim peng ah hrambunh in pa dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi CB chungtel ZFU PDF Zoland ukmi Tedim le Tonzang peng ah SSC le ngeihnak ṭhalo a rannak in a tlau khawh nakhnga thlaca kan in campiak hna. CB chungtel nan unau hna nih kan in dirkamh hna i nanmah he pehzulh in kahdohnak kan kalpi lai tiah CB chungtel nih nizan March ni 30 ah cathanh an chuah. Federal Democracy phung in a luatmi Chinram ah mahte khuakhan lairel khawhnak, a dikmi covo hmuhnak le tlukruannak a ummi Chinram sersiamnak caah ZFU PDF Zoland nan ralṭhatnak, aa thleng bal lomi dohthlennak lungput, nan dirpi i nan i sehchihmi nan i pekchanhnak le teinak nan hmuhmi cungah upatnak kan in pek hna. Chin Brotherhood rak dirh ni thawk in nihin tiang zuamnak he biatak tein dohthlennak ah aa telmi ZFU PDF Zoland he kan i tinhmi dohthlennak hmuitinh kan phak tiang fek tein kan dir lai i pasalṭha hna nih an ngeihchun nunnak pakhat an pekmi philh loin le mipi nih ruahchannak an ngeihmi tlamtling tein tlamtling dingin Chin Brotherhood nih pehzulh in kahdohnak kan kalpi lai tiah CNO CDF Mindat, MTC, CDF Kanpalet le CDF Matupi Brigade 1 nih ZFU kum li tlin tlawmhpinak ca i hmunkhat cathanh an chuahmi ah an langhter. Chinram chaklei Tedim peng Dimpi khua tlanglo an tuahnak March 27 chun ah khan meitlan a chuak i an phalhnak ah Liadong Ngaihcing Kum 17 cu chengpalang ah a tla i a hliamhma a fah ngai caah Tedim khuapi sizung ah thlop a si kong tualchung mi nih an chim. Tlanglo i rian an ṭuan lioah meitlan a chuak. Mei tlaih lo dingin an phalh lioah ruahlopi in chengpalang ah a tla. A tlaknak cheng hi a sang ngai. Tang a va phanh hnuah an chanh khawh i lam a hlat ngai caah sizung ah an phanhpi a tlai. Atu ahcun aa ning ngai cang i a nunnak caah thinphang tuk a si lem lo tiah hliam a tuarmi he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. March 27 ni ṭhiamṭhiam ah Dimpi khua innpa Thangngai khuami pa pakhat zong meitlan an phalhnak ah mei nih a hliau i a hliamhma a fah ngai caah Kalaymyo sizung ah an kalpi ve tiah tualchung mi nih an chim. A luancia February thladongh lei hrawng khan Tedim peng chung hmun kip ah meitlan a chuak i March ni 20 ni zongah khan meitlan ruangah Tedim khuapi ah inn pakhat a kaang i a rawk dih. Mizoram ramkulh Khuazawl khuapi Dinthar sang ah ralzaam in aa dormi hna nih buainak nan chuahpi i minchiatnak nan tuah ahcun ṭhawldawi nan si lai i sang chungah umnak nawl pek nan si ti lai lo tiah YMA Kumpuan Committee nih ralzaam pawl ralrin an pek hna. March 29 ni ah khan Khuazawl khuapi Dinthar sang YMA Kumpuan Committee nih an hmunram chungah aa dormi miphun dang le ramdang ralzaam hna cu chekhlatnak an tuah hna tiah Mizoram hrambunh Bank Verni News nih a langhter. Khuazawl khuapi Dinthar sang YMA Kumpuan Committee nih Chekhlatnak an tuahmi ah a bik in Myanmar ram in a rak i dormi ralzaam hna min cazin dihlak an lak. Khuachung ah buainak an chuahpi i hnahnawhnak an kan pek timi thawng kan theih ahcun sang chungah umnak nawl kan in pe hna lai lo. Hmundang in Khuazawl khuapi Dinthar sang ah rak i dor a duhmi an um zongah an rak umnak khua hngalhpinak minthut an i ken hnu lawngah inn hlan khawhnak nawl pek an si lai tiah ralrin peknak le theihternak an tuah hna. Atu hi Khuazawl khuapi Dinthar sang ah ralzaam in aa dormi minung 15 le ralzaam a si lomi Myanmar rammi panga an um tiah theih a si. Home Ministry nih a hnubik cazin kan lak khawhmi ningin Mizoram ah hin Myanmar ralzaam 33,505, Bangladesh ralzaam 2,217 le Manipur ralzaam 2,633 tiin minung 41,355 an um tiah March ni 17 ni ah tuahmi a voi kuanak Mizoram ramkulh Parliament ton biaruahnak ah Mizoram Home Minister Pu K. Sapdanga nih a chim. Atu lio Mizoram chungah online in miphun ṭhencheunak hoih in biachim a hmangmi le caṭial a hmangmi pawl cu law and order kongah buainak tiang a chuahpi khotu an si caah. ṭha tein hlathlai hna dingin Mizoram chungah nawlngei ngaimi Mizo Students Union MSU nih March 28 ah Cybercrime Police Station ah ca an pek. YouTube, WhatsApp channel, Phun ṭengnge tampi karah huatnak thlaici a tuh khotu lih le hrokhrol in phuahchommi thil a karh ngai. Hi nih hin Mizoram ah law and order tiang a hnursuan khawhmi a si tiah kan ruah. Mizoram ah hin zo hnahthlak phun tampi kan umṭi hna. Kan theih bantukin ram a buai ruangah kan innpa Myanmar le Manipur zong tampi an um ve. Social media ah hin zumhtlak a si lomi phun ṭengnge cheukhat caah ngaih nuam lo an samh len ahcun a lehnak a um lai caah cu nih cun thazaang hmangin thil sual a chuahpi khawhmi a si. Zofa Journal YouTube channel, Zofa Journal Telegram, Zofa Journal Instagram, Alpha Mizo Production YouTube channel, Ben Van Chawng YouTube channel le All Chin Zofa ti Facebook hi Zohnahthlak phung phun ṭengnge karah ṭhencheunak lei hoih in a cawlcangmi an si caah felfai deuh in hlathlainak tuah kan duhmi cu an si. Hi hna pawl lawng si loin law and order kongkau ah buainak a chuahpi kho ding tiah ruahmi paoh cu hlathlai piak dingin kan in nawl ko hna tiah Mizo Students Union MSU nih Cybercrime Police Station i the officer in charge sinah ca an pek. A luancia nihnih chungah ruahlopi in kokek puicim a chuakmi ruangah Myanmar ram hmunkip ah har a tongmi vialte nan ngaihchiatnak kan in tuarpi hna. A nung Pathian hnemhnak nan cungah um sehlaw, thinlung hnangam daihnak hmu hram u tiah Chinland Council nih nizan March ni 30 ah lihninh har tongmi hna tuarpinak cathanh an chuah. March ni 28 chun hnu suimilam 12 le minute 51 ah 7.7 thazaang lihninhnak major earthquake a chuakmi ruangah Sagaing ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Magway ramṭhen, Paku ramṭhen, Sian ramkulh, Naypyidaw, Yangon le hmun dangdang ah thih loh hliamtuarnak le rawhralnak a chuakmi cungah Chinland Council cu kan ngaih a chia i kan lung a ṭha hrimhrim lo. Myanmar ram chung i a cangmi lihninh vialte lakah atutan lihninh hi thazaang a ṭhawng bik a si i thihloh sungzatlaknak a tam bik tan zong a si. Lihninh har a tongmi hna cu zualrual in bawmhchanh an herh caah ramkip cozah, ramkip rianṭuantu phu, NGO, INGO, zatlang bu le ramchung ramleng a ummi Myanmar rammi vialte nan kupsap cio dingin kan in nawl ko hna. Bawmhnak tete zong hi zalong tein phawtzamh a si i bawmh a herhmi hartongmi hna sinah a dik ning tein a phanh khawh nakhnga ṭuanvo ngeitu vialte nawl kan in duh ko hna tiah Chinland Council nih an langhter. SSC nih vanlawng kahdohnak in innlo rawk in thihlohnak kan ton cuahmah lioah kokek puicim linhinnak ruangah sunghzatlaknak le ngaihchiatnak aa thuat in a tongmi mipi hna nan ngaihchiatnak kan i hrawm. Bawipa sinin a rami lungdaih hnangamnak le lawmhnak nan hmuh khawh nakhnga thlaza kan in campiak hna tiah Chinland Council nih an thanhmi ah an langhter. Lihninh ruangah Myanmar hmunkip i har a tongmi hna nih zualral in an herhmi sii-ai, eidin tirawl bawmhnak le ṭhuttonak rian kalpi timhmi kongah kan si khawh tawk in kan i zuam lai i bawmhnak kan pek lai tiah Chinram cozah nih nizan March ni 30 ah an thanh ve. State Administration Council SSC nih nihin March ni 31 tiang i an khawmhmi cazin ning ah lihninh ruangah Myanmar ram hmunkip ah minung 1700 leng an thi tiah an thanh nain an langhtermi cazin nakin a hmu a hmun ah a thimi an tam deuh kho tiah mi bawmchantu phu nih an chim. State Administration Council SSC in chimnak nawlngei Major General Zaw Min Chun nih cun Myanmar ram hmunkip i a cangmi lihninhnak ruangah hin minung 1700 leng an thi i hliam a tuarmi hi 3400 leng an si. A tlaumi 300 leng an si. Atu i kan tonmi kokek puicimh kong he pehtlai in ramdang in Myanmar ram ah thawng rak lak cu kan cohlang lo i kan khammi a si, tiah nizan March ni 30 zanlei ah a chim. Lihninh ruangah Myanmar ram hmunkip i a nunnak a liammi hi 1614 an si i minung 1557 hliam an tuar. A tlaumi hi 1376 an si. Umnak inn 13411, Pura 157, Muslim biakinn 52, biakinn 71 le lampi 43 a rawk tiah NUG nih an langhter ve i SSC nih an chuahpimi cazin he aa dang dih. Atu lio cu Myanmar ram hmunkip ah lihninh hartongmi bawmhchanh an hauh lio a si caah March ni 30 in a ra laimi April ni 12 tiang khi tualchung hriamtlai phu nih kahdohnak ngol chungin bawmhchanhnak rian tu kalpi siseh tiah NUG cozah Ministry of Defense nih March 29 ni ah theihternak an tuah. Mandalay i pumpak in chanchuah rian a ṭuanmi hi bawmchantu phu cheukhat nih cun Mandalay ah hin nikhat ah ruak 300 hrawng an char kong le a thimi cazin dikthliar in chim awk a ṭhat rih lo kong an chim. Ruak hi an rim a nam ngai cang. Kan lak khawh le cangka in thlanmual ah vui colh an si. Cazin zongah kan khumh cawk lo. Nifatin in thlanmual i an vuimi hna ruak hi za leng peng an si. Kanmah phu cazin le phundang cazin Phu dang cazin a zate i fonh lawngah a dikmi cazin a chuak lai tiah Mandalay ah mi bawmhchanh rian a ṭuanmi phu pakhat nih an chim. Sagaing i chanchuah rian a ṭuanmi cheukhat zong nih Sagaing khuapi ah hin a thimi 60 leng an um i atu nakin a thimi an tam deuh kho tiah an chim ve. State Administration Council SSC nih lihninh hartong bawmhnak caah tiin sehzung pakhat ah ciatsing 200 cio hramhram in an hal hna kong SSC nih Hlantaya peng Suilimpan sehzung sin i cakuat an pekmi hna in theih khawh a si. March 28 ni ah a cangmi lihninh ruangah Naypyidaw, Mandalay le Sagaing ramṭhen ah rawhralnak le thihlohnak a tam caah hartong bawmhnak caah SAC nih sehzung pakhat ah ciatsing 200 cio hramhram in an hal hna tiah theih a si. Sehzung ngeimi hna nih April ni li hlan ah ciatsing 200 cio Hlantaya peng Suilimpan sehzung Project Committee sinah nan vun put dih lai tiah SAC nih theihternak an tuah. Yangon ramṭhen chungah hin sehzung 29 a um nain electric mei a um lo caah rian an ṭuan kho hna lo i an dinh chung hna kong sehzung ngeitu hna nih an chim.